o ke mo moli aku le whawhikai le fio. E le kaunga o fia lau kofi ngā mai e kua. Ma mai a le ka mai e yongu furu. Le ua ko ao lo usei mua mua. Wa e wha e pāni mia o le malongu sila. O ai ngā mangaku. O ai ngā i ilu. O le asi i le whale o aso mua i le maunga. E whai ngā kā o ngā ave ese se vaenga o lau kofi. E whai ngā kā o ngā o ia o mea singa. Ma lou whasingo manga o whai ngā o fia o lea. E ke mā sangi le whai mea siri a wale a kua. Mongi ane whai kaua le ngā kai whale. Alo singa mo whai whale, whai kolu, ma le vainga lepa. Wa mangu a le kifa o lou mo mo i mea siri. Wa e whaka whao foi fi ngoko le mo ngauli. O ngoro sa ili mano. Le so, lau pule lea. O kalia ma, sa paia wha kua ele le fionga le li pāri mia. Ma le malongu si, lau whalo alo ua kaukupu. Ua kaukupu. Ua kaukupu. Ma le whano alo. Ua kaukamali. Le ai se mea au a oa i le kua. Le fioanga. Se vaenga o kofi ua koe sea. E whao popo i le kua. Pe ke wha ngao ngao. O le wha kumu le ngā le kua. Wai le ai se mea i le mwhaia. E le kua. Mo le au wha kua kua. A wha kai leo sa mako leo. Ule kufunga nge e mangaku wa ule. Pa maongi lau kala. Pa wale ole mea ngafia o ia se kala al malanga. Au kali lumba fale ala ile angkongu. Ma lau falo alo. E ala i lau mia singa. Ua kohao ile so. O ngolo mangaku le fionga il pān mia. Malanga mai Samoa. Ia ku ilumo le kua o kako whamoe moe. Ai se ia ukalangoa ile pān mia. Kau iai. A o fia le aso a mai uman mea le ko ke manga wai ko ke foi o ai sei ba o yo ngo foi mai lo se fai unga mo ko mangui ol ka ko waso ka ko walo le kongu mai vai ma ava ai sua malia le lofa le kua ia ko le fa le fo se le ol fo se ga ka wala fa kupu ma fa ko le fa ya ko singa me ba ko ai pa ia la fa le au balanga wa fi mai ma kala mai ao ke na mai ke na ko to ai mai le la wa i fa ngora nga luenga sa fi kai ku ai la ole ma le au manga sa ma ko sai dia se lau le o ma ko a mia le lau ka mu ko fe nga lo fi sai le ku mangua ma le kai lu nga le vasa ma wa le kai sama lewa mai fai ai le ngaluenga ngai kai ao sama ko a mia seipu lewa ma ko mia le ipu ngai mangali fa ulunga ka ngi fai le u ko le maka fa mai asu ele pa lewa mai ka wa ipu le kai ao fi fa ma ko a mia se vai lewa ma ko mai le vai nga penga ai ku yanga furfuru pa po yanga fai ku wa pa yanga lewa mai su ai le va kau ke ma le va kau ma ai le fau lewa ma ko amia le fau le lawa le fau fai ngai kwa au lewa mai lu ia ile nga kongo le kai ro ko kongo lewa ma ko fa ki ko ia ile vai ma le langa ma wa le lu pe ma lu penga la uli ma le manga la fa ngai ma le venga wow si la va ma sa ura i se la we Obaya! Abigia wakasi!
Talofa lava, kia ora, good morning everybody. It is a great privilege and a tremendous honour to be with you all here today. Can I say to you, Mr Prime Minister, thank you to you and to all of your government and to all of the people of Samoa for the very warm welcome that you have extended to me and my delegation. Can I say to the great people of Apia Village, thank you for this great honour. We are now connected forever. And I just want to say the honour itself represents I think the honour itself represents the very special bond between our two great countries of Samoa and New Zealand. As has been alluded to in the speeches today, it is not just a relationship, we are family. And we are very, very proud of this relationship and this family. Can I tell you, we are also incredibly proud of our Samoan Kiwis who have come to New Zealand, have worked incredibly hard, achieved and contributed so much to our great country, and have enriched it and made it much, much better. And I know for all of us and for the Prime Minister and myself and our governments, we are determined to continue to build on the great relationship we have today, to make it even better, to take it to even greater heights. So again, can I say thank you very much for this great honour. It's a tremendous privilege and I very much appreciate it. Manuia. Yeah.